Sisimiut Missertarfianiit maanna piareeqqippugut, unammineq pissanganassaqisoq malinnaaffigissallugu piareerpugut. Nuuk. Aamma Nagdlunguaq unammissapput. Una unammineq aallartilersoq pingaaruteqarluinnarpoq aqagu kikkut finalemi unammisuujumaarnissaannut. GSS finalimut angutereerpoq. Nuuk pinngitsoorani ajugaasariaqarpoq uani unamminermi aallartilersumi finalimut angussinnaaniassaguni nalunngiinnartoqarpat imaluunniit Nagdlunguaq ajugaappat SAK finalimut angutissaaq. Aatsaat takugunarpara Sisimiormiunut taama Nagdlunguami illersuisoqartigitillugu. Ippassaq unamminermi unammigamik killormut imaattorpat SAK-ortukutsoriarlutik ullumikkut Nagdlunguartorniarpasipput. Joo. Tamartarpaalersuullugu. Tamattuittorpaluttulersuullugu. Jaa. Tassa oqarnertut Nagdlunguaq naligiippat ajugaappalluunniit taava SAK angutitai pissartanngorniutivinnermi ingerlaqqissagamik kisianni Nuuk uani unamminermi aamma nammineq aalajangertussaavaa taamaattumik SAK utaqqimaaginartariaqarpoq una unammineq qanoq pissanersoq. Tassa målimi ataasiinnarmilluunniit ajugaaguni Nuuk. Tassa naammappoq målit ajugaaguni taamaallaat naammappoq målit amerlassusaat apeqqutaanani. Nammineq suniarnerlutik aalajangissavaat taama oqarani. Ukua Nuummiut arsartui ilisaritinneqarput. Nuummut killormut saatillunga aamma taagaluarpaat. Ukua arsartissamaatinik nakkutilliisui uani unamminermi dommeriussapput. Sivalimiuninngaanneersut Jørgen Grønskil Norsi aamma Thomas Sølbjørnsen Thomsen. Nagdlunguarmiut arsartui ilisaritinneqarput. Nagdlunguaq målimiittuusinnaasanik pingasumik nassataaqarluni pissartanngorniunnermi peqataajartorpoq kisianni ullumikkut Malik Gulager arsaqataasussaanngitsutut allassimavoq Claus Geisler. Iserfissaqartinneqalissaguni isersinnaalluni arsartussatut allatsissimagami. Illuatungaanilu Nuuk målinik inissimasartuuminik ajoqusertoqarnera aqqutigalugu ataasiinnarmik ajuuffimmi isersimasartoq massakkut arsaqataassaaq tassalu Salik Skifte. Taava paartissamaatigissallugit pisariaqavissappat Imaanooraq. Imaanooraq Lennert. Of course. Annassi paakakku Sisimiormiut. Pattassalaarpai. Nipituloolaaqqugaluarpai. Aap. Misilittaartuujugami maanilu aamma ataasiarnani unammereernikuulluni. Nalunngilluarpaa maani qanoq illersuisartut ittarnersut. Tassa ukiut 26 matuma siorna. Maani Sisimiut timersortarfiani siullerpaamik inersimasut pissartanngorniunneranni Anders Kortsen takuarput. Nagdlunguaq maani timersortarfissuarmi timersoqatigiiffiup oqaluttuarisaanerani siullerpaamik 2006-imi pissartanngorpoq. 2006-imi. 6-imi. Aap. SAK kuserigiga angutini. 6-imi. Aap. Angutit. Illiaqatigiillutik piareersissapput taakku Nagdlunguarmiut arsartui. Assersuinermi tamaviaartoqangaatsiarniarunarpoq titarnerup killinganiittartoq Milan Olsen Nuup qarailluaqqissaarniartariaqarpaa aamma ulluni siuliini arsarluaqattaaqisoq Noah Rosbach Duus. Taanna unammersuarnermi uani assut takutitsilluarnikuuvoq isertitut tineqqaanut aamma akuulluni. Taanna unamminerit pingasut ingerlaneranni 39 aarluni isertitsinikuuvoq pingasoriarluni unammereerluni. Immaqa Hansi Seniormut ila qorsorpaluttunik aamma kiatilersorsimasut. Alutornarpoq. Suu. Aamma Sisimiormiut soorunami aamma peqqutissaqarput taamaaliornerminut. Ila Nagdlunguami trøjeqarput immaqaluunniit aamma qangaanerusoq taakku timersoqatigiiffik aamma aappaa S-68-ip kiataanik aamma imaassinnaavoq maani isersimasut peqartut Nagdlunguamut. Aap. Qalipaat qaninnerusoq eqqarsaatigalugu. Unammineq una sakkortuumik ingerlassappat ukua dommeriulersut. Taamatut sakkortuumik unammisuni misilittagaqarluarput. Ippassaanikkunni oqaloqatigitsiaratsigit eqqartorpaat taama timi atorlugu nukersungaatsiarluni. Suu. Assammik arsartarneq Savalimmiuni ingerlasartoq pikkoriinnarnilu dommeriusartuullutik ukiut kaajallakkiartornerani unamminerpassuit aqqusaartarlugu. Ukua timersoqatigiiffiit marluk Nuuk aamma. Kim Nielsen isertitsivoq. Unammisaqartarnerit aallartinnerani Malik Andersen isersimallattaajuarnikuulluni massakkut uani unamminermi Kim Nielsen isersimaqqaartinneqarpoq. Aamma illersuinermi assut inissisimalluartarpoq. Kingutigilluakkani peroriartoqatini Sipa, Sebastian Jensen sanilerilluartarpaa. Arsaq isinngilaq. Arsaq anguneroqqartuinnarpaa. Joo. Adrian Sandgrenip peroriartussarujussuugaluarpoq. Avaqqukkiartuleraluarpaa aamma arsaq kaavisilluarnerani. Joo. Assut periataarluarpoq. Sebastian Jensen isertitseriartarnermini tamapajaasa isertittarpai. Qaffasissorujussuarmik inissisimapput procenti. Suatungerpianit isertitseriaraluarput, tamatumuuna isertitseriartoralugu Dennis Nielsen. Ukua timersoqatigiiffiit marluk imminut ilisarisimalluarput ukiuni arlalinni imminut unammigaangamik qanorluunniit kampi saasanerlugu pingaaruteqanngitsigigaluaraangat killissaat tikillugu tamannguat sukataarlutik ajugaaniarlutik unammisartuupput. Taamaattumik qularnanngilaq aamma Nagdlunguup uani trinngorniunnermut inissereernikuugaluarluni aamma ajugaaniarnissaa. Appakaanniarnerani sakattaasoqartoq dommeri naliliivoq. Nuuk arsamik aallartitsissaaq, Mads Linde tisarnerup killinganiilluni aallartippoq. Assersuinermi Nagdlunguarmiuni isersimallattaavoq Niels Peter Johnsen. Uatsornip appakaanniarnerani. Mianersoqqussummik tunulianngikkaluarpaa kisianni oqaaseqarfigilaarpaat dommerit mianersulaassasoq Milan Olsen. Aana tisarnerup killingani inissarsilluarpoq Mads Linde. Isertitseriarnissaminut periarfissarsingajapput Noah Rosbach Duus. Strafferlutik isertitseriartussanngorput, taavalu Sebastian Jensen minutsini marlunni anisinneqarluni. Taavani tungaanut aallarami arpariartussaanut. Aamma uneriavissunngitsoorami, angumeriavissoraluarlugu kisianni unertortooramiuk Sipap. Milan Olsen, ippassaq straffini isertitsillattaavoq. Minutsini marlunni anisitaaneraana. Nalunaaqutarsuarmi ersittunngortinneqaqqaalaassagami minutsini marlunni anisitaasortaqarnera Nuummi anisitaasoqarsimasut maanna nuisatinneqalermat straffi naammassereerneqarsinnaanngorpoq. Anna qarasaasiaq eqaannermik aaqqinniapallalaartassaasarami. Strafferiarnermik kukkuluttortoqarsimasoq dommeri naliliivoq. Isertitsigaluarnerlu atortussaatinneqarani. Ilaanni takanna paasiuminaatsillugu dommeri apersorpaa suna peqqutaanersoq. Imermik oqaluutinnginnatsigu paasinngilarput. Aamma uani tummaqqanera Noah John Davidsenip nikorfanerani tarrisimalaarami. Aap. Naluara taannarpiaq pissutaasimanersoq. Målmandia. Kim Nielsen. Arsartumik. Isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Målimiittuusoq anisikkallarlugu tunioraattoqarnerani. Nagdlunguaq misiliigaluarpoq. Periarfissarujussuugaluarpoq. Atorluanngitsoorlugulu. Aamma Annasip Milaanni kammattorpaa iluarsiinnassagai. Tullerit taakkua marluk isertinngitsuugai eqqarsaatigisimassavai. Nuuk målini pingasuni siuaqqavoq ikinnerulluni uani saassussinermi iluatsikkuniuk målini sisamani siuartussaassaaq. Noah John Davidsen isertitsivoq. Niels Jørgen Jensen. Appakaappoq isertitsillunilu. Nagdlunguup isertitaa siulleq. Niels Jørgen Jensenip isertippaa. Nuuk. Arsartumik ikinnerunera peqqutigalugu massakkut inuusuttartik avataatungaani takanani teqeqqumut inisseqqavaat sequssuna. Målimiittorlu anisikkallarlugu. Suu, maanna iseqqippoq. Tamarmiuleqqikkamik Nuup arsartui. Sequssuna Egede Borup. Ala. Sukkasoorujussuarmik Pilu. Mads Lindip ilini aamma aqqutissiulluartarami titarnerup killingani. Noah John aamma eqaatsorujussuugami ilumut appakaanniartarnera unitsikkuminaattartorujussuuvoq aalallorissorujussuugami. Illersuinermilu aamma saassussinermi nukipparujussuit atortarpai. Noah John isertitsinerpaatut immaqa inissisimanngikkaluarluni kisianni ilini periarfissarsiutingaatsiartarpai assister taamannut arlallit pilersittarlugit. Milan Olsenimut tunniuteriagaq Nuummiut siulliuffigivaat una taama iluatsinnagu. Inuusuttaat aamma sukkalluinnarput. Noah John Davidsen. Siutungaaniit. Sequssuna isertitsivoq. Sequssuna Egede Borup. Nuuk aallartilluarpoq uani unamminermi. Aamma kukkuluttullattaanerit ikinnerpaarpaaffissaaniitinniarlugit ingerlavoq. Illuatungaani annaallattaalaaraat Nagdlunguup saassusseriataapallannerillu. Assigisaallu iluatsinngitsuullattaavaat. Maannamut immikkoortut siullermik aallartinnerani. Illuatungerpianinngaanniit maannakkut Nagdlunguarmiut isertitsipput. Dennis Nielsen isertitsisoralugu. Aamma illuatungerpianiit Kim Nielsen isertitsivoq. Sukkalluinnarpoq. Kim Nielsen aamma Islandimi massakkut siuarsarluni aamma ingerlasut ilagivaat tassami arsarnerup silarsuaani. Aamma taakanngaanniit isuaniit isertitseqqippoq Dennis Nielsen. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Isertitsiniarnertik ajornartorsiutigeqqaareerlugu aqqutaat soorlu Nagdlunguarmiut naniartoraat. Unammersuarnermi uani illersuinermi atorneqarujussuarpallaarnikuunngitsoq Anton Leander. Taanna Nuuk aamma atorpaa qeqqani paarsisut. Kimmi aallartilluarpoq. Uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Aa. Tassa saamiup, saamittaqarluaramik pikkorissunik sisamanik arsartunik peqaramik taakku atorluarpaat, nukiakkuataarluarpaat Nuummiut. Anders Kortsen qanormita. Isertitseraluarpoq, målimiittuusertoqaaginnarlugu, Anders Sebastian Jensen aallarluareerpoq. Iluatsinnaguli. Andersip arsaq tammissaartinneqarpoq. Uani arsap siulliuniuffiginerani tunniusserialersoq sakattarneqartutut dommerit malilerpaa. Nagdlunguup saassussiniarnermini iluatsinngitsuullattaavai tunniussinarluttuulaartarnerit isertitsinngitsoortarnerillu. Allattoqarnera nalunaaqutaq unitsinneqanngilaq, sekundialuit naak ingerlagaluartut. Suu. Taanna tassa dommerit akkutigisassarisussaagamikku. Oqanngippatalu unitsinneqartussaanani takanani. Qanormita una naammasseriarniassuaat. Mads Linde inissarsivoq. Isertillugulumi. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Periarfissarsilluaraluarpoq Noah Rosbach Duus. Takanna unamminerit siuliit eqqarsaatigalugit iluatsillattaanikuusani massakkut suli iluatsinngilai, imminut aamma assut piumaffigillaqqittuuvoq, imminut naveerpasippoq, natipasippaa. Iluaa piffissannguaalissanersoq. Nagdlunguup team timeoutimi piumasaqartariaqalernissaanut Nuuk siuariartuinnalissappat maani minutsit aqqanilinngormata. Suu. Taanna ilimanarsinnaavoq qanittukkunni peqatarsinnaanera. Bruno Sandgreen isertitseraluarpoq iluatsinnaguli. Målimiittuusoq Adrian. Kunnattoorteriarpasikkunaarnerpaa kisianni iluatsinngitsoorlugu. Patrick Larsen maannakkut isertinneqarpoq. Tusialaarpoq kisianni arsarusuttorujussuuvoq. Aamma uteriittorujussuusoq nalunngilarput. Sebastian Jensen Mads Lindimut. Aammalumi iluatsillugu. Mads Lindip uani unamminermi isertitaasa pingajuat. Tassa måli ataasinnguaq tassa taama sunniuteqarsinnaatigut pissartanngorniunnermi. Måli nikingassutaasoq naligiinnarami unamminerup siuliini. Taanna taama annertutigisumik sunniuteqarsinnaavoq. Patrick Larsen isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Arsaq tigusereernerani kiinaatigut Arpatittoorsimagaa dommeri naliliivoq. Assut Mads Linde siuarnermini aallarusseriataarnermi arsaq tigullualaavippaa. Aap. Titarneq. Adrian Sandgreen passerlualaavikkaluarpaa. Vitalius Lennert minutsini marlunni anisinneqarpoq. Malik Andersen. Takanna piareerpoq. Tassa arsartumimi ataatsimik ikinnerullutik ingerlasussaassapput minutsit marluk tulliit Nagdlunguup. Nuuk maannamut ukua unammersuarnerit ingerlanneqarneranni una ullumikkut pisoq naatsorsuutigiuminaappoq Norsaq HC-p aamma GSS-ip unamminerat. Kisianni unammersuarnerit ingerlaneranni Nuuk GSS-imut qaninngornerusutut inissisimanikuuvoq unamminerit aallarniutaasut ingerlaneranni. Suu. Uani Annassi qangatut sukkatigivallaartorsuinnarnikuugaluarluni Sebastian Jensen qaangerlualaavikkaluarpaa. Carlo Lyberth. Jennili Annassi isertinngitsoorlugu illuatungaani periarfissarsiorneqarpoq Carlo. Titan qaangerlugu assersuisoqarami. Imminnut oqaluutilaaramiuk Anders Kortsenikkut Carlo Lyberthilu. Suu. Oqaluinnartalersulaarlugu. Malik Andersen isertitsivoq. Unamminermi aappassaa isertitsilluni. Mads Linde aakkami. Qinngamiut aakkami. Anilluni taajartarfimmukarallarpoq. Aap. Aalersimanini pingaartinniarlugu. Aani Milan Olsen titarnerup killingani sakkortuallaamik aportaasimasut nallerlugu dommerit Nuuk saassussanngortillugu. Immanuel Lennert isertitsivoq. Milanip angunni anuppaa unillatsialaarsoq, timeoutilaarsoq. Aamma taanna pisoqarpoq. Unammineq tamaat killittut målinik qulinik kingasoqalereernera iliuuseqarfiginiartariaqaramikku. Forsvari aqqiniarsariaqalaartigu aamma ila. Aqqitassagut taakku marluk angribilu forsvarilu. Forsvarimi silencerpiannginnassiuk ikumarpiarasilu. Ila forsvarimi piumarpasinnerullusi driblerpagut utaqqerusaartarparsi imaattorlugu ingila peeriartorlugu illuartillugu ila sulisussanngorlugu. Taava uneqattaanngitsumik unammissuugut taamani aqorusaramikku angribi. Angriberngitsinni dribleqqaartarnagu ingerlatinnerulaarlugu. Aamma. Takip ukua oqaatigisai assortoruminaapput una Nagdlunguup saassussinermini tunioraannermini kingaallassutigillattaagamiuk arsamik tigusisut matermik tutsitseqqaartarnera. Aamma Nuuk taamaalillattaavoq assersuinermi tamanna piareersimaffigineqarnerussasoq eqqaasitsissutigalugu. Nuuk uani immikkoortumi siullermi aallartinnermi taktikkia iluatsittutut oqaatigisariaqarpoq. Arsartut allaanerulaannguit arsaq unammersuarnerup ingerlanerani atornikuugaluarpaa kisianni illersuinermi assut nukittuut atorluarpaat. Patrick Larsen. Periarfissarsiorpoq. Iluatsillugu. Unnersiornermi arsarluartorujussuaq isertitsilluartartorlu Nagdlunguup massakkut saassussinermi aamma atunngilaa, massakkut anisimatinneqarallarpoq, taanna aamma anersaartortinneqalaarpoq tassa Noah Rosbach Duus uani taanna paarlatsissamaatut massakkut atorneqarpoq. Immanuel Lennert. Taakkununngaanniit isertitseriallarpippoq. Maanooqqap isertitseriartarnermini iluatsitaqattaagaa tassaavoq ukua sinaatigut ugguuna målmand Taliisa Niusalu akunneratigut isertitseriallaqqikkamik tigujuminaatsorujussuusarput taamaattoq isertitseriartartut. Målit nikingassutaasut qulioruusaartuarsinnarput. Patrick Larsen isertitsivoq. Aallartikkaamilu aamma unitsikkuminaassarluni. Aappassaa takanuna ataatigut teqeqqorpiannguatigut inissilluarlugu isertippaa saassussinerit tullerit marluk. Unammersuarnermi sukkasoorujussuarmik qaangeriaassallunilu uteriillunilu pissuseqartuuvoq, kisianni soorunami ippigusulaarnera uani malunnalaarpoq. Missuminik ippigisaqalaarnera. Rune Sandgren appakaappoq. Qaangiineranilu titarneq qaangerlugu assigiisoqarsimasoq dommeriussersorpoq. Takanna Malik Andersen maannamut marloriarluni strafferluni isertitsereersoq piareersarpoq. Nalunaaqutaq unitsinneqalaarallassaaq qanorpiaq pisoqarnerpoq. Paarlaanerluttoqarpasippoq. Aap. Nuummiuni. Minutsini marlunni anisitsinermi taanna manna kinguneqarpoq. Joo. Suli arsartut anillalluanngitsoq arlaat isersimammat minutsini marlunni anisinneqarpoq arsartut ataaseq. Nakkutiginnittut, nakkutigeqqissaartaramikku takanani paarlaanerit taamaat. Arsap tungaanut aallaraluarpoq Adrian Sandgren. Malik Andersenili uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Taakku tamarmik strafferluni isertitseriarnermi iserput. Adrian Sandgrenip angutaa suli tamassa aamma tapersersuilluni ernermini malinnaalluartorujussuuvoq tappika Nagdlunguani illersuisorujussuusoq ilisimavara. Suatungaaniit iserteriakkani iluatsillattaaraluarlugit tamatumuuna iluatsinngilaa Dennis Nielsenip. Suli målit qulit. Suu. Nikingassutaasut minutsit 12 ataallugit. Unamminerup immikkoortuata siullermi naammassinissaanut amigaataasut. Malik Andersen maanna isertinneqaqataavoq. Sakkortoorujussuarmik isertitseriartarneq kisianni toqqaannartorujussuarmik aamma iserteriaramiuk. Taannalu Adrian Sandgrenip sillimaffigilluarpaa. Leo Jørgensen isertitseraluarpoq, aammali salik skifte piareersimalluarpoq. Ullut siulliit aallartinniasaarnikuulluni ippassamiit ilisarnarseqqikkami salik skifte. Suu. Salik sut tigusilluartarpoq. Peqqissiivilluni takanani målini inissisimasarpoq. Aamma eqaatsorujussuartut nallertariaqarpoq. Nuuk isertitseqqippoq, tamatumuuna Sebastian Jensen isertitsisoralugu. Taanna qaangeriariaaseq, pressi taakkunanngaanniit isuaninngaanniit aallartippoq. Ikunga aallartussatut isikkoqariarluni uterteriataarlugu timi tamarmi tunuatigut tunniuteriataarlugu Norsaq HJK atortuartagaat aamma kippit allat atullattaarput. Isertitseriartussanngorput. Noah Rosbach Duus tamatumunnga straffesilluni piareersarpoq. Aammalu isertippoq, uani unamminermi isertitaa siulleq. Ippassaq aallartinniarsaaqqaarsinnarluni unammineq ingerlatillugu isaatitsinera aallartikkiartuaarnikuuvoq, takussavarput uani unamminermi qanoq ingerlajumaarnersoq. Uatungerpianinngaanniit. Benny Løvstrøm. Salik Skifte. Uani assiilluarpoq. Erik Andersen uani inissarsilluarpoq. Ippassaq unamminermi unnukkut kingullermi Nagdlunguaq SAK-ip unamminerani nukipparujorujussuaq atorneqarnikuupput. Aamma taanna sunniuteqarsimasinnaasoq aamma Nagdlunguup arsarneranut. Kisianni Nagdlunguaq paarnittuut uterittuuvoq. Patrick Larsen. Isertitsivoq tassa timioraannertik sukkatsiallattorlu isertitseriarnissaanut periarfissarsisarput. Suu. Sassarnit tamatigut uunngitsumik angusaqarfiginissaa anguniartuartuugaat Nagdlunguarmi. Nuuk uani unamminermi ajugaassappat ippassaq pissangatitaarujussuarnikuulluta Nuuk Nagdlunguup SAK-llu unamminerani aqagu bronzennanniunneq aamma taamatut pissanganartumik ingerlaannariaavoq. Milan Olsen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Nagdlunguarmiuni minutsini marlunni anisitaanerit aamma atorluarneqartarput illuatungaani Nuup isertitsiniartarnermini taava sukkasuumik aallartittarpai. Okay, Patrick Larsen. Salloqittaallualaavikkaluarpoq. Aamma. Illuatungaani Nuuk isertitsivoq. René Løvstrøm isertitsisoralugu. Patrickip taamatut appakaalluarnermini inissillualaaginnartussaagaluarlugu. Målmandi salloqittanngitsooramiuk Saliup eqqissiilluniluunniit annaakkamiuk. Tassa Nuuk taamatut siuaqqanerminik illersuilluinnarsinnaassappat aqagu finalemi nalunaaqutaq arfinermut aallartittussami Nuuk GSS-ilu unammisussaassapput, taavalu bronzennanniunnermi angutini Nagdlunguaq SAK-lu unammisussanngornissamut ilimanarsillutik maannakkut. René Løvstrøm. Uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Isertitat minutsit 23 ingerlaneranni amerlapput. Nagdlunguup isertitsivigineqarneri 21, illuatungaani nammineq arfineq-marloraaginnarlutik. Assut takuneqarsinnaavoq ikumanera annikitsoq, piumanerat annikinnerusoq ullumikkut Nagdlunguarmiut. Aallartinnerlunnerat aamma taaneqarsinnaavoq aallartilluarnerusaraluarpoq. Arfisik isertitseriartussanngorput. Pisussaanngiusarunarput Anders Kortsen taakanngaanniit toqqaannaq assersuisuminut taqqaangeeriarluni periarfissarsisarsimanera. Annassi suli pisinnaarsuugami takananngaanniit iluatsippaa. Straffe ataaseq Noah Rosbach Duusip iluatsinnikuuaa. Aammaluuna isertillugu. Sisimiut timersortarfiat nipaalliimakkoq qanoq aallartilermata Nagdlunguartorpaluk tisarsaasorujussuugaluarami. Aqagu Nagdlunguartortut immaqa nipikinnerussapput SAK-mut unammilerpata. Taamaattussanngorpasikkami Kaulu Lyberth isertitsivoq. Aamma arlallit iluatsinngitsuullattaavaat Nagdlunguup illersuinermini Peter Frederik Olsen takip oqaluppai timeoutimi. Sukataarnerusariaqarput suli maannamut taanna takulluanngilarput. Tulleriiginnarmik marlunnik straffertussanngortitsinermik kinguneqartumik Anders Kortsen taakanngaanniit qaangiivoq. Forsvarimi inissisimasut, illersuisutut inissisimasut sukariaallanngippata målmandi aamma tigoqqaanissaa ungasinnerulertarami. Taamaattumik ikiortariaqarpaat iluatsitaat amerlanerussappata. Noah Rosbach Duus uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Måli nikingassutaasut 13-it nikinnissamut minutsit sisamat 25 sekundillu amigaataasut. Kaulu Lyberth aamma isertitseqqippoq. Siorna aamma Nuuk GSS-ilu finalemi unammipput. Noah Rosbach Duus aamma isertitseqqippoq. Uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni. Massakkut immaqa aallartikkiartuaartutut isikkoqarsinnaavoq unammineq aallartinnerani iluatsinngitsuullattaareerlugit. Malik Andersen uani unamminermi tallimassaa isertitsivoq. Patrick Larsenilu aamma isertitsilluni. Unamminerup aallartinnerani iluatsinniasaakkatik maanna akulikinnerusumik iluatsittalerpaat. Nuup måleriarnermini iluatsitai amerlasoorpassuit taakani talerpiata tungaani isuaninngaanniit imaluunniit Malik Andersen imaluunniit Kim Nielsenip iluatsinnikuusaat taakku arlaliupput sukkasuumik saassussinerit marlussuit René Løvstrøm isertissimasai saniatigut. Taamaattumik talerpiata tungaani iluatsippaat assut. Noah John Davidsen isertitsivoq titarneq qaangerlugu. Asseriartoqarsimasoq dommeri naliliivoq. Tungaanut aallaraluarpoq Adrian Sandgreen. Ja tassa Malik isertitseriartarnermini straffini amerlanerpaarpaat isertittarpai. Soorlumi isertissimagaa dommeri naliliivoq, imaluunniit akornusersorneqarnera annertutigivoq strafferluni isertitseriartussanngortitsisoqartariaqarluni. Patrick Larsen. Tamatuma una misilinniarpaat. Patrick Larsenip uani unamminermi isertitaasa tallimaat. Unitsi ataasiinnanngulerpoq umannissap tungaanut. Muminnermi oqaloqateqalaartussaavugut. Assammik arsartartut kattuffiat ullaap tungaa ataatsimeersuarput qileqquusumik. Taavalu kattuffiup anguniagai assigiinngitsut pillugit siulittaasuat Carsten Olsen oqaloqatigilaartussaallutigu. Benny Løvstrøm uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Taama taanna isertitseriartarnermini qularnaatsumik isertitseriartarpoq. Strafferlutik isertitseriassapput titarneq qaangerlugu assersuisoqarami. Titarneq tummarneqaallakkaangat. Aap. Taanna kingunerusarpaa aamma uani. Aatsaannguaq Patrick Larsen strafferluni isertitsereersoq Noah Rosbach Duus maannakkut straffertuussaaq. Tassalu muminnissaq sioqqullugu arsarnissaanut piffissaliunneqartoq naammassivoq. Minutsini 30-ani Nagdlunguarmiut 26-aarfigitipput namminneq 13-eraarlutik maanna oqaloqateqarnissatsinnut piareersalaassaagut. Immikkoortup aappaata aallartinnissaanut qanoq allannguitigisoqarsimanersoq taanna pissanganassaaq, kisianni Nuuk inissisimalluarpoq, naak arsartuaanni aamma pingaarutillit Angutimmarik Kreutzmann suli maannamut unammersuarnermi iseqqinngikkaluartoq. Taamaattumik siammasissumik arsartugissaarnerminillu aamma takutitsinera uani unamminermi immikkoortumi siullermi ersarittorujussuuvoq. Noah, takanna. Oqaloqateqarnissatsinnut piareerpugut, taannalu qallunaatut ingerlatissavarput. Carsten Olsen, formand for Håndboldforbundet TAK. I har holdt ordinær generalforsamling her i formiddag her i Sisimiut. Kan du fortælle lidt om, hvad det er for et mandat, der er blevet givet fra generalforsamlingen til at føre videre i det forbundsarbejde, I har udført indtil videre? Altså, vi har fået et klart mandat om, at der er stor opbakning til vores strategi om at sætte fokus på at udvikle håndbolden i hele landet. Sætte fokus på trænerudvikling, men også samtidig lægge pres på for at styrke rammerne for, at vi kan udvikle os i hele landet, forstået på den måde, at vi skal have opgraderet vores turneringsstruktur, at vi skal have lagt pres på, at vi får gang i at få nogle opdaterede idrætshaller, og det har vi fået mandat til ligesom at lægge pres på, også på det politiske system. Der er stor opbakning til vores strategi, som virkelig har fået gang i hjulene ved, at vi har fået investeret i nogle flere hænder. Noah, Noah. Ajuusaarutigivarput massakkut mikrofoni teknikkikkut ajornartorsiuteqarfigilaanngualaaratsigu. Taannalu sulissutigineqarpoq, aaqqinniapallanneqarpoq. Erniinnannguaq nangeqqissavarput Noah Mølgaardip kattuffiup siulittaasua Carsten Olsenip apersorpaa, naatsumillu oqaatigissavarput tassa ukiuni tulluuttuni pilersaarutit pillugit saqqummiussuimmat. Noah, takanna. Og vi tager snakken videre. Meget af det, I har udført indtil videre, det er, at At I fokuserer meget på at starte børnerækkerne og så i ungdomsarbejdet, som senere skulle gerne føre til et stærkere seniorhold på klubber og landsholdsplan. Hvordan er det gået indtil videre? Det er gået rigtig godt. Vi har jo det her minihåndbold og kortbanehåndbold, som er ved at blive implementeret, og regner med, at det er implementeret i år. Og det gør, at vi forventer, at der kommer rigtig mange børn til. Derudover har vi haft sat rigtig godt fokus på de her unge talenter, som vi har både her i landet, men også i Danmark, hvor vi samler dem meget oftere. Vi har nu økonomi til, at vi kan planlægge langt ud i fremtiden, og det med vores to landstrænere, Johannes Groth og Jakob Larsen, som lægger et godt aftryk på at skabe det her grobund for vores talentarbejde. Så nu begynder vi ligesom at lægge bunden for, at vi kan få en masse børn, der vælger håndbolden til, og når de så kommer for eksempel på efterskole i Danmark, jamen så har vi et apparat dernede, hvor vi samler dem jævnligt til fokusholds talentsamlinger, og det begynder allerede nu at bære frugt, og vi arbejder absolut på den lange bane. Når vi ser tilbage, eller ser over på Færøerne, de har jo også brugt 10-15 år på at bygge op, og det er også det, vi gør. Men der er altså noget, der haster, og det er bedre rammer for holdsport i Grønland. Og nu kan vi jo se ved Grønlandsmesterskaberne i år, der er 15-16-årige, som klarer sig virkelig godt. Og det generationsskifte, som nogen måske har ventet på i nogle år, den er vel startet nu? Det er den i høj grad. Altså, det GM, vi har nu, er jo med høj fart og flotte detaljer og flotte scoringer og flotte redninger, og der er lige pludselig mange bagspillere, stregspillere, fløjspillere, målmandspræstationer, også med unge spillere, som virkelig byder sig på. Og det er jo det, som vi har arbejdet de sidste mange år på at skabe et spændende GM igen. Altså, vi er der ikke helt endnu, men det går absolut fremad, og vi skal ud og arbejde ude i klubberne for at få endnu flere til at vælge håndbolden til. Og det kan vi jo mærke, den energi, den er der, fordi det er jo en fantastisk sport, den kan så meget, både i forhold til intensitet, men også i forhold til samarbejde og kammeratskab. Der er en virkelig god stemning spillerne imellem. De går til den, men de går hen og samler hinanden op, så det her med at have det gode kammeratskab, på trods af, at man er konkurrenter, den har de taget til sig, og det er virkelig flot. Det er jo ikke kun på herresiden, at vi har set mange nye talenter, men på målmandsposterne, der har vi også set, at pigerne, de har nogle dygtige målvogtere, der er godt på vej. Det er uden tvivl. Og i dag i moderne håndbold, der er det jo sådan, at målmanden betyder utrolig meget. Selvfølgelig skal der være et forsvar til at hjælpe målmanden, men det er jo så dejligt at se det her med at få flere målmænd til at vælge den position til. Og det vi arbejder med også, det er, at vi har på vores fokushold og landshold, der har vi fået tilknyttet målmandstrænere, og det kan vi allerede nu se, at det bærer frugt. De tager det til sig, og stille og roligt, så vil vi se nogle masser af dygtige målmænd i håndbolden. Og nu ser det jo ud som om, at de etablerede landsholdsspillere, det er begyndt at få konkurrenter. Det er jo, der er ikke nogen, selvom du ikke er landstræner, men du har set, hvad der er sket i det her GM, at etablerede landsholdsspillere, de kan snart ikke længere tage deres pladser for givet. Nej, og det er sådan, det skal være. Der skal være konkurrence, og der er det jo vigtigt, at spillerne, de tager udfordringen op og siger, nu vil vi vise, at vi er de kommende. Nu havde vi en lille samling her forleden dag, hvor vi havde vores gode gamle målmand, Karl Davidsen, til at sige til de unge, kom nu, udfordre os. Vi har været til VM for 25 år siden. I skal til VM, og det er jo det, vi arbejder for. Og det er vigtigt, men der er det også vigtigt, at vi får skabt nogle rammer, sådan at vi kan få nogle endnu bedre turneringsforhold her i landet. Okay, nu er den igangværende kamp snart videre. Tak for snakken, Carsten Olsen. Selv tak. Kattuffimminngaanniit siulittaasoq, assammi arsartartut kattuffiata siulittaasoq Carsten Olsen, tapersersorneqarnerani. Taalisarlugu oqaatigissagaanni tassa ullaap tungaa kattuffiup nuna tamakkerlugu ataatsimeersuarnerani kattuffiup pilersaarusiusimasai ukiuni tulliuttuni ineriartornissamut tunngasut taakkua saqqummiunneqarput, inuusuttut aammalu målini inissisimasartut assigiinngitsut siuarsarniarlugit immikkut iliuuseqarnerit aallunneqarneri ilaatigut uani saqqummiuppai taakkulu ineriartorteqqinneqarnissaat pingaartutut aamma oqaatigisariaqarpoq. Neqarnissaannut maanna piareerluinnalerpugut. Tassa assammik arsertartut kattuffiat anguniakkanik aalajangersaanikuuvoq meeqqat inuusuttuaqqallu aallaavigalugit inerisaaneq. Ukioq mannami inersimasut pissartanngorniunneranni takuagut 15-16-iinnarnik ukiullit. Qanoq inersimasunut unammillersinnaatigilereersimanersut. Kisianni suli killiffigerusutamut killitoqaqqianngitsoq Carsten Olsenip oqaatigivaa kisiannili nunatsinni pissartanngorniunnerit suli pissanganarnerusumik ingerlasaleqqinnissaannut illuariartorneq ilorraap tungaanut ingerlasoq nalilerpaa. Inuusuttut nunanut allanut unammisartutoqaasunut unammillersinnaanngulerput nunanut allanut unammisartutoqqat toqqagaasarnertut naatsorsuutigiuaannarsinnaajunnaarpaat inuusuttut unammillerput unammisartutoqqanut aallartinnginneranni takoqqusaarut takuteqqaalaariarlugu minutsit 30 kingulliit aallartilivippata piareeqqilivippugut.